Pan o'n i hefo Abi, nath I ofyn tasa chdi a fi yn cwrdd â hi a Molly yn neuadd y pentre Tŷ Croes, achos o gen nhw rhywbeth I ddangos I ni. Mae hwnna'n briliant. Ie. Mae hwnna'n briliant. Ti'n mynd on? O! Wel, y draffaeth mwyaf ges I, oedd dim aros arno fo, ond cael arno fo. Ond unwaith o'n I yna... Bach chi dda. Oh my gosh! Oh gosh, ti'n bod sick. Di o ddim cweit mor hawdd o be mae'n edrych na diams. Na. Dydy o ddim yn hawdd.